Where are we going? ไปตลาด ไปซื้อผักตอนกลางคืน เขาเปิดขาย7 โมงเย็นถึง7 โมงเช้า วันละ12 ชั่วโมง อันนี้ตอนนี้กำลังจะเพิ่งออกจากบ้านมาได้3 นาทีที่ตลาดชื่อตลาดบินยันห่างจากบ้านประมาณ4 กิโลน่าจะได้6 กิโลเพราะว่าขับไปแป๊บเดียวแต่ว่าที่จอดรถหายากต้องไปจอดที่หน้าโบสถ์แล้วก็จะมีคนขายอยู่กลางซอยทั้งซอยเลยเขาปิดตอนเย็นจนถึงตอนเช้าแล้วเช้ามาเขาก็เก็บเต็นท์เก็บของอะไรเสร็จแต่ว่าบางคนเขาก็ขายอยู่หน้าร้านบางคนเขาก็มีร้านอยู่ข้างในโน้นแต่ว่าตอนกลางคืนเขาออกมาขายเองอันนี้เราก็กำลังจะไปกันออกเดินทางกันโอเคดูพูดมาก So, naiintindihan nyo? Punta raw kami palengke. Yun lang. ขายเต็มกำลังจะออกไปจากตลาด Yeah, we just go out and going to market. Yes, allow 4 kilometers from our house. Yes. Yun lang. Open 7 p.m. until 7 morning. Yung market sa Binyan. Yes, market sa Binyan. And then along the road, they selling on vegetable. Vegetable, fruits. Fruit Mga- another side. Kabilang side yung fruits sa kabilang area. Pero nandun lahat. Mga murang bilihin. Night market, Binyan. So lahat ng mga business owners, resellers, lahat yan pumupunta doon sa Binyan. Ang price ng Binyan is way more than mga 30%, 40% na makakamura ka. แต่ตอนนี้ on vegetable แพงมาก super expensive. Mga vegetable mahal pagka sa mga reseller ka pagbili. So kung talagang masipag ka, Masipag. yes, so makakatipid ka, malaking matitipid nyo. So okay, so yun, so mamaya punta tayong night market, papakita natin sa inyo kung ano yung itsura.